Seorang imam andai kata kelolosan niki, begitu selesai tasyahud, apa, ruku pertama, ruku, ya, sujud kedua niki di dua rakaat kedua, mula seharusnya duduk, ngelos ya. Nah, ada makmum misal yang mengingatkan membaca subhanallah, ya. Atau saq nine dengan cara tasbih niki. Ya, untuk ngingatkannya. Maka ngumbe ndeqne kanggo terpengaruh imam niki. Ya, harusne lanjutan. Dan ite juga sebagai makmum, dendeq te bengel ngono juga ngono niki. Ndaq bareh de tono, wah imam dot de tono, ite masih tetep baca tasbih de tono niki. Soal kadang-kadang tasbih, baca tasbih nu malah piaqne jadi kayak main-main ngono niki. Nu apik-apik niki. Sai-sai membaca subhanallah, niatnya semata-mata untuk iklan, ya, mengajar atau mengingatkan imam, nu dengan si baca subhanallah nu menjadi batal solatnya. Ya, ini makanya harus yang membaca tasbih nu yang betul-betul tahu hukum lah nu niki, nah, niki. Ndeqne main-main nu niki. Ni, ya, nu kadang-kadang ini leq Jumat amun salah, subhanallah, batin, subhanallah, malah nu paling mudi malik milu-miluan niki. Ya. Sileq julu doang ndeqne tedenger malik, iye si paling mudi niki saling sambut de tono. Jadi mun wah araq sileq belakang imam niki yang mengingatkan, wah cukup, wah ngono niki. Ini. Nah, sementara maraq baruq, ya, bila saq tiang pelungguh sami yang ketepatan jadi imam, terus yang terlupakan niki adalah sunat ab'ad, ite wah tame tipaq rukun, maraq baruq, wah dendeq terpengaruh, wah isiq, ya, ingetan niki isiq tasbih makmum niki. Lanjutan. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Al-mukarramun wal muhtaramun, yang tiang muliakan, para ayahanda, para asatiz, ketua takmir bersama seluruh pengurus masjid, inaq amaq tiang, selapuq semeton jari tiang yang tiang hormati, rahimakumullahu jami'an. Alhamdulillah, puji syukur selalu tepanjatan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmat, taufik, hidayah serta inayahne tipaq tiang pelungguh sami, sehingga alhamdulillah, di malam dan di tempat yang mulia ini, kembali kita semua dapat ijtima, kumpul bersama dalam rangka kita sama-sama mencari ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala, mencari persiapan tambahan bekal kita untuk kehidupan kita nantinya, kehidupan yang sangat amat panjang, kehidupan akhirah. Melalui ibadah yang mulia, alhamdulillah, bisa berada di masjid ini sambil menunggu datangnya waktu Isya, kita sama-sama muzakarah, sama-sama tawasau bil haqq wa tawasau bis sabr. Salawat dan salam semoga selalu disampaikan ke junjungan alam Nabi besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta seluruh keluarga dan para sahabat beliau. Semoga kelak kita semua mendapatkan syafaat beliau di yaumil qiyamah. Amin, amin ya rabbal alamin. Jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullahu jami'an. Sebagaimana tiang pelungguh sami maklum bahwa kita adalah manusia yang diberikan salah satu sifat yang tidak akan pernah hilang dari kita, yang namanya sifat lupa, ya. Makanya kita disebut dengan manusia. Amun manusia niki bahasa Arabnya mannasia, orang yang suka lupa. Nah, oleh karena itu, di saat kita melakukan ibadah salat, tidak menutup kemungkinan bila tiang pelungguh sami lupa terhadap pekerjaan tiang pelungguh sami, ya, masuk dalam salah satu dari tiga hal. Ya, niki bisa jadi yang tiang pelungguh sami niki lupakan perkara-perkara yang hukumnya rukun, ya, atau siq tesebut wajib, ya, atau juga yang kedua bisa jadi yang kita lupakan adalah perkara yang hukumnya sunat ab'ad, atau juga yang ketiga bisa jadi yang sunat hayat. Nah, inilah yang disebut dengan matruk. Mungkin coba tiang pelungguh sami sama-sama kembali saling ingat mengingatkan bila terjadi hal tersebut di saat kita melakukan salat, apa yang harus kita lakukan niki ini. Qauluhu faslun wal matruku minas salati salasatu asya'a. Ini suatu pasal, ya, bermula yang ditinggalkan sesuatu kadang yang tiang pelungguh sami lupakan, minas salati, dari pekerjaan-pekerjaan salat, salasatu asya'a. Niki araq telu hal, araq telu perkara. Fardun, saq pertama, ini kadang yang tiang pelungguh sami tinggalkan niki adalah perkara saq fardu, wa sunnatun, dan juga bisa jadi yang sunat, ya, ab'adnya, wa hay'atun, ataupun bisa jadi yang sunat hay'atnya. Fal fardu la yanubu anhu sujudu sahwi. Maka bermula yang fardu, ya, perbuatan-perbuatan yang fardu atau ucapan-ucapan yang sifatnya rukun, la yanubu anhu, tidak bisa menggantikan darinya sujudu sahwi oleh sujud sahwi. Bal in zakarahu, tapi jika ia mengingatnya, waz zamanu qaribun, sedangkan waktunya masih sangat amat dekat, ata bihi, maka hendaklah dia mendatanginya, wa bana alaihi, lalu, ya, mengerjakannya, wa sajada lisahwi, dan melakukan sujud sahwi. Nah, dalam ibarat niki dapat tiang pelungguh sami mengambil suatu pelajaran. Andai kata di saat tiang pelungguh sami melakukan salat, ya, araq hal-hal si fardu yang tiang pelungguh sami tinggalkan. Apakah niki yang sifatnya qauli, ya, ataupun yang sifatnya fi'li niki, ini yang qauliyah ataupun fi'liyah. Mbe yang qauliyah, ya, yang fardu, ya, yang rukun niki adalah takbiratul ihram. Niki rukun nggih. Terus termasuk si rukun napi adalah membaca Fatihah, ya. Ya, niki yang qauli. Nah, terus si rukun niki yang qauli niki, ya, membaca tasyahud akhir niki. Tasyahud akhir niki termasuk rukun qauli. Ya, lalu yang keempat yang rukun qauli niki, ya, membaca selawat di tasyahud akhir. Dan yang kelima adalah salam, ya. Nah, ini adalah qauli. Nah, adapun yang sifatnya fi'liyah, amun si gawe te yang sifatnya, ya, si gawe ni si anggota badan tiang pelungguh, ya, berdiri betulne, ruku, i'tidal, sujud, ya, ya, duduk antara dua sujud dan duduk di tasyahud akhir. Ya, niki adalah hukumne, ya, rukun niki. Nah, saq niki ndeqne kanggo tetinggalan. Ya, ya, ndeq tekanggo niki ndeq gawe. Bila tiang pelungguh sami tinggalkan, disengaja ataupun tidak disengaja, maka niki hukum solat tiang pelungguh sami menjadi tidak sah. Nah, oleh karena nike, niki tebeng tiang pelungguh sami pelajaran bahwa di saat, ya, salah sopoq lekan rukun-rukun saq baruq niki, bila tiang pelungguh sami lupa, sementara niki inget ite, ya, dan waktu ingette, jarak ingette kance pegawean si lupaqte niki masih sangat rapet, ndeqman jauq laloq, ndeqman sampai ketinggalan sampai dua rukun, ya. Ya. Nah, maka napi yang tiang pelungguh sami adalah disuruh kerjakan? Pertama niki adalah ata bihi. Tulakin ya niki, ya. Nah, ya, jadi ndeq tekanggo ngelos. Contoh, ya, si jari rukun baruq adalah membaca Fatihah. Ya, mungkin keasyikan ite atau mungkin siq lelah tiang pelungguh niki ni, atau, ya, karena salah sangke niki ini. Betul salah sangke paran tuah membaca Fatihah. Misalnya waktu tiang pelungguh sami membaca doa iftitah. Karena di sana kan doa iftitah niki terakhirne napi? Amun si kadu tiang pelungguh sami kabirong. Ya. Ya. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Niki min. Ini kadang-kadang kan waladdallin. Ya mirip soalnya niki. Ini, ya. Ya mirip suaranya ngono niki. Ya. Akhirnya apa? Ya, langsung kok selesai tembaca doa iftitah niki, kita baca ayat. Ya. Katakanlah qul ya ayyuhal kafirun atau alhaakumut takatsur. Nah, suahan tiang pelungguh sami ruku, kok di sana tempat tiang pelungguh sami agak indeng, ya. Kok baru, ya, saya punya mulut ndeq naraq monyongne misalnya ngono niki, ini, ya. Ya, ndeq naraq tekanan ngono niki, ya. Ya, ndeq naraq belum walaupun ini. Ya. Oh, berarti baruq ndeq kuman baca Fatihah. Nah, kan waktu tiang pelungguh sami ruku di sana kita ingat, sadar kita belum baca Fatihah. Wah, berarti ndeq tekanggo niki i'tidal. Berarti langsung bangun. Bangun apa niki? Berdiri mengulang membaca Fatihah. Ya, baca Fatihah. Ya. Selesai tiang pelungguh sami baca Fatihah, malik baca ayat niki. Yo kan ngoneq wah tembaca ayat. Ayat si ngoneq baca tiang pelungguh sami niki tidak terhitung. Ya, karena ayat niki berada setelah, ya, Fatihah. Dalam solat niki araq rukun solat niki si teparan tartib. Ndeq teman kanggo gawe nomor dua, amun nomor pertama niki ndeq teman laksana niki. Nah, ngonolah gambaran. Ndeq neman titung niki baca ayat tiang pelungguh saq ngoneq niki karena ite ndeq teman baca Fatihah. Baca Fatihah. Ya, selesai Fatihah terus ayat, selesai ayat baru ruku. Ndaq kilaun langsung sujud ngono niki ini, ya. Ya, suq ruku malik niki, ini. Nah, barulah i'tidal. Nah, niki namanya berarti wah dua tiang pelungguh sami laksana apa? Wah ata bihi. Yang kedua, wa bana alaih, wah tegawe ya niki. Ya, site baca Fatihah saq ngoneq ketinggalan nike. Nah, lalu yang ketiga apa yang tiang pelungguh sami harus lakukan? Nah, baru di sana wasajada lissahwi. Ya, lakukan sujud sahwi. Jadi maknane ndeq tiang pelungguh sami kanggo, ya, hanya mengerjakan sujud sahwi doang. Amun tiang pelungguh sami meninggalkan rukun. Ya, ndeq tebau muni, aro bares wah, ya, laun wah ku genti, ya, isiq sujud sahwi ndeq kanggo. Kenapa? Niki adalah, ya, karena perkara rukun. Jadi harus tiang pelungguh sami niki kerjakan, ya. Harus tetulakin terus maraq si beruq tinggal apa, kerjakan napi saq ketinggalan niki, ya. Setelah nike baru, ya, terakhir te laun suahan te si selesai, ya, tasyahud akhir, di sana sujud lagi dua kali si teparan sujud sahwi. Nah, begitu juga andai kata niki rukun secara total rakaat niki misal. Ya. Nah, ini rakaat niki kan termasuk rukun malah lueq. Saat tiang pelungguh sami solat zuhur, ya, karena kelelahan ini, Kadang-kadang ke, ini telu atau empat. Empat atau telu ini terjadi syak niki. Ini. Nah, kalau niki napi yang tiang perlu sami harus kerjakan. Ini dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza syakka ahadukum," apabila ragu salah seorang di antara kalian, "fi sholatihi," di dalam sholatnya, "falam yadri," lalu dia tidak mengetahui, "kam sholla," sudah berapa rakaat ia telah lakukan sholat itu. "Asalasan am arba'an," apakah telu atau empat niki. Maka apa yang harus dia lakukan? "Falyatrahis syakka." Amun ngono, mari sebut lawan, tinggalkan siaran keraguan ni. Ya, ya. Pete apa? "Wal yabni ala mastaiqona." Ya. Dan kerjakan sesuai dengan apa yang tiang perlu sami yakini niki. Saut, maraq siq beruq niki, tinggalkan, ya, dendeq peduliang keraguan nu, ulahang maraq siq beruq, ya, ambil sikap untuk apa? Cari mana yang tiang perlu sami yakini, ya. Mbe siq yakinin te, misalnya yakinin te adalah telu. Wah, berarti tambah karing serakaat niki. Nah, setelah niki bagaimana? Maka nanti summa yasjudu sajdatain. Lalu lakukan sujud sebanyak dua kali sujud. Kapan sujudnya? Qabla an yusallima, sebelum dia melakukan salam. Ke amun tiang perlu sami wah melakukan sujud sahwi niki, fa in kana shalla khamsan, andai kata ternyata, ngoneq kan paran te telu, padahal ternyata wah empat niki. Jadi lime niki ternyata solat tiang perlu sami solat zuhur niki. Lalu niki ndeq tetaoq, ye lime niki. Maka bagaimana? Syafa'na lahu sholatahu. Maka dihitung genep, ndeq ne titung ganjil. Berarti titung pas wah niki jadi niki. Dengan adanya sujud sahwi niki. Wa in kana shalla tamamal arba. Tapi bila ternyata memang tetu ngoneq yakin ite ragu telu atau empat, akhirnya apa? Bite telu. Ternyata memang betul telu niki ini. Sehingga ya karena ite ngambil sikap bait malik satu rakaat, berarti kan pas jadi empat. Maka apa yang terjadi itu sementara kita sudah melakukan sujud sahwi? Niki kanata targhiman lisyaitan. Niki menjadi pukulan niki, ya, kekalahan lekan setan niki ini. Ya, berarti setan berarti saat nu wah gagal dalam mengganggu atau menggoda tiang pelungguh niki. Nah, niki adalah suatu perkara yang bisa jadi terjadi, apalagi mohon maaf, niki mangkin niki bisa dikatakanlah tiang perlu sami banyak faktor yang membuat kita niki lupa niki, Bapak Ibu niki. Ya, apa niki faktor utama niki? Niki karena siq sibuk te, siq cintan te, siq lebih beleq cintan te terhadap dunia niki masalah niki. Ye siq masalah terberat niki nama tiang, ya. Ya. Ya, kenapa? Karena saat niki wah tebukaang ite niki pintu, ya, apa, kemegahan dunia niki, Bapak Ibu. Sehingga apa? Niki tidak mengundang maraq sebru tiang perlu sami niki akan termasuk orang yang cinta kepada dunia. Mbe luan bentuk cinta tiang perlu sami terhadap dunia niki, Bapak Ibu? Niki wah, amun wah leq dalem solat niki, ye doang tergambar, ye doang niki terpikiran niki. Maka wah menunjukkan bahwa ite niki lebih mencintai dunia dibandingkan akhirat niki. Ya. Ha, laguq dakaq jaq nengeno ya, harus ya teberusaha untuk banyak istighfar niki, Bapak Ibu. Ya. Ya, karena ite maraq niki adalah tujuan akhir tiang perlu sami niki atau tujuan utama tiang perlu sami ada di dunia ini kan semata-mata untuk ibadah. Ibadah niki agak berat untuk tiang perlu sami laksanakan kalau tidak didasari dengan rasa cinta niki. Ya, semakin tinggi cinta te tipaq Allah Ta'ala, maka perkara-perkara si berat nu akan menjadi mudah. Segala hal saq sulit nu menjadi mudah niki. Ya, yang berat menjadi ringan, yang sulit niki menjadi kita akan mudah melakukannya. Niki kalau kita betul-betul cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, terus faktornya juga napi? Niki karena disebabkan tiang pelungguh sami niki ini melakukan solat fardu niki dari setelah kita melakukan pekerjaan dunia. Ndeq tape maraq sebut lekan solat ke solat ngono niki. Atau dari wudu kita kadang-kadang niki yang kita tidak sudah mulai khusyuk di sana. Lekan wudu wah leq dalam hamam ini maraq sebut membaca auzubillah doang ndeq ngono niki. Ni waktu masuk hamam niki maraq baruq niki ya ndeq bermohon perlindungan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka tidak menutup kemungkinan kita berwudu laguq semakin dan termasuk apa? Kita menjemput setan termasuk ngono niki. Ite tame hamam lalu jemput setan niki. Melekat leq diri te, tame ya leq diri tiang pelungguh sami niki. Maka niki tentune ya yang akan bisa membuat lale malik goflah ate tiang pelungguh sami di dalam solat. Ya, tapi walaupun demikian maraq saq baruq ndeq tekanggo putus asa niki, ni tetap kita harus berusaha berjuang untuk mau melakukan solat niki dengan cara yang lebih baik. Nah, sehingga apa? Bila terjadi maraq saq baruq hal yang kita tidak sangka, lupa niki sudah araq entan tetebeng niki ini, wah araq entan jalan tiang pelungguh sami untuk bisa menyelesaikannya niki. Nah, lalu yang kedua, wal masnun. Sedangkan amun yang masnun, yang sunnah, yang dimaksud sunnah di sini adalah yang sunnat ab'ad. Bila tiang pelungguh sami tinggalkan bagaimana? La ya'udu ilaihi ba'da talabbusi. Tidak boleh dia kembali kepada sunnat hai ab'ad yang ia tinggalkan itu ba'da talabbusi, setelah dia masuk bighairihi dengan pekerjaan yang lain, ya. Ya. Lakinnahu, akan tetapi, yasjudu lissahwi, maka cukup dia ganti dengan sujud sahwi. Nah, jadi maknanya yang kedua niki bisa jadi yang tiang pelungguh sami tinggalkan niki perkara-perkara saq hukumne sunat ab'ad. Be sunat ab'ad niki araq dua tempatne. Pertama adalah leq tasyahud awal. Tasyahud awal niki termasuk membaca tasyahudne atau membaca selawatne niki. Niki adalah termasuk sunat ab'ad niki. Niki. Nah, terus yang kedua, taoq sunat ab'ad niki mbe leq witir, ya, leq kunut niki. Apakah kunut waktu subuh atau kunut leq pertengahan kedua lekan bulan Ramadan niki, ni leq witir niki, leq solat witir di pertengahan kedua daripada bulan Ramadan. Nah, maka bila tiang pelungguh sami niki terlupakan melaksanakan yang ab'ad niki, sementara tiang pelungguh sami wah tame tiba pegawean yang lain. Kita sedang mengerjakan niki, ya, tugas kita yang lain. Maka bagaimana niki maraq seberuq pertama ndeq tekanggo tulak. Ya, la ya'udu ilaih niki. Ndeq tekanggo tulakin. Nah, terus yang kedua apa? Bareh, ya, lanjutan wah pegawean tiang pelungguh sami, tapi ganti dia dengan sujud sahwi. Ya, contoh, ya, tasyahud awal niki. Lupa tiang pelungguh sami niki, begitu selesai sujud kedua, mula seharusnya tiang pelungguh sami niki ning duduk tahiyat, laguq kelolosan ite. Ya, wah lebih mendekati bahkan wah beq panjang ite, nganjeng te niki. Tono toq tengah, tono toq tinget bahwa ite ndeq teman tokol tasyahud awal niki. Amun ngono mbe los. Ndeq tekanggo tulak niki, ni. Ndeq tekanggo tulak. Amun tiang pelungguh sami tulak, sementara ndeq tono tiang pelungguh sami sengaja dan tahu hukumne niki ndeq tekanggo tulak, maka apa? Batalat solat niki. Batal solat tiang pelungguh niki. Ya. Makanya seorang imam, ya, nah, seorang imam andai kata kelolosan niki, begitu selesai tasyahud, apa, ruku pertama, ruku, ya, sujud kedua niki di dua rakaat kedua, mula seharusnya duduk, ngelos ya. Nah, ada makmum misal yang mengingatkan membaca subhanallah, ya. Atau saq nine dengan cara Tasbih niki. Ya, untuk ngingatkannya. Maka ngumbe ndeq ne kanggo terpengaruh imam niki. Ya, harusne lanjutan. Dan ite juga sebagai makmum, ndeq tebengel ngeno juga ngeno niki. Ndaq bareh de tono, wah imam dot de tono, ite masih tetep bace tasbih de tono niki. Soalnya kadang-kadang tasbih, bace tasbih nu malah piaqne jari kayak main-main ngeno niki. Nu apik-apik niki. Sai-sai membaca subhanallah, niatnya semata-mata untuk iklan, ya, mengajar atau mengingatkan imam, nu dengan si baca subhanallah nu menjadi batal solatnya. Ya, ini makanya harus yang membaca tasbih nu yang betul-betul tahu hukum lah nu niki, nah, niki. Ndeq ne main-main nu niki. Ni, ya, ini kadang-kadang ini leq Jumat amun salah, subhanallah, batin, subhanallah, malah nu paling mudi malik milu-miluan niki. Ya. Siliq julu doang ndeq ne tedenger malik, iye si paling mudi niki saling sambut de tono. Jadi mun wah araq siliq belakang imam niki yang mengingatkan, wah cukup wah ngono niki. Ini. Nah, sementara maraq baruq, ya, bila tiang pelungguh sami yang ketepatan jadi imam, terus yang terlupakan niki adalah sunat ab'ad, ite wah tame tipaq rukun, maraq baruq wah dendeq terpengaruh wah isiq, ya, ingetan niki isiq tasbih makmum niki. Lanjutan. Nah, lalu apa yang tiang pelungguh sami lakukan amun ngeno ite sebagai makmum niki? Maka harus ikut imam. Taek niki ini, ya. Nah, dendeq bareh ite lain aromeh ku tahiyat bae juluq niki, legang bi imam. Ya, soal wah tingetan ndeq ne mele bengel imamku niki ni. Nah, ni. Ni imam pade bengel padahal ie si pengkoh niki. Jadi, ya, seharusnya ikut ngono niki ini. Itba imam nu maraq sibruq lebih aula niki daripada kita membaca tasyahud mesaq. Wah, baris akhirnya apa sujud? Ya, sujud apa? Sujud sahwi. Timbul pertanyaan, yo kan mangkat harus tesujud sahwi, ite jadi makmum kan ite ndeq telupa niki. Ite sengaja tinggalkan niki. Oh, di sana adalah karena itba imamnya niki. Ite sujud sahwi niki karena semata-mata itba imam, ikut imam. Nah, laguq araq toq kecualine niki. Ya, kecuali tempat tiang pelungguh sami niki, ya, kanggo tulak, padahal niki tiang pelungguh sami niki, ya, kelupaan, ya. Sunat ab'ad niki piran? Niki bila tiang pelungguh sami menjadi makmum. Ya, jadi makmum. Ya. Selesai dua rakaat apa? Sujud kedua di dua rakaat pertama, imam mungkin belo lalo isiq membaca takbiratul intiqal nah. Allahu Akbar. Niki ni. Agak beloan misal, ya. Ya. Sehingga ite leq mudi ngelos ite tipaq rakaat berikut nganjeng niki. Wah, demen tuah panjeng nganjeng niki, ngaten ndeq naraq dengan nganjeng kecuali mesaq te niki. Makmum imam maraq baruq niki duduk tasyahud dengan makmum yang lain, ite mesaq nganjeng. Amun ngono ngumbe, wah, harus tulak niki. Ya, kejer duduk tasyahud niki. Nah, lu tono mangkat ndeq ne batal karena tiang pelungguh sami niki ngikut imam. Ni itba imamne de tono niki. Dendeq laun, kan ndeq ku kanggo nganjeng. Ndeq ku kanggo tulak. Ndut ite leq tono. Nah, iki amun tiang pelungguh sami tidak berniat mufaraqah baris niki, ya, otomatis akan batal solat. Nah, jadi kanggo tetulak, ya, mengejar sunat ab'ad saq ketinggalan niki bila tiang pelungguh sami niki menjadi makmum, ya. Jadi di saat tiang pelungguh sami niki jadi makmum, kelolosan ite naik ke rakaat ketiga misalnya, ya, maka silaq kanggo tetulak. Ngeno juaq saat, ya, subuh misalnya, "Sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu." Kok langsung ite sujud niki, ini. Sementara imam Membaca kunut niki wajib tiang pelungguh sami kembali niki. Tulak. Ya. Tulak ikuti imam yang kunut. Walaupun ukurannya tiang pelungguh sami niki misalnya berpendapat atau mengikuti mazhab yang tidak kunut misalnya niki. Harus kembali niki. Bila tiang pelungguh sami sujud, niki sujud te niki ndeqne sah niki selama maraq beru imam te ndeqman mulai sujud niki. Jadi harus tulak niki. Ya. Nah, laguq amun ite jadi imam atau ite solat mesaq-mesaq, sementara ite meyakini bahwasanya kunut itu termasuk sunat ab'ad, begitu sami Allahu liman hamidah, Rabbana lakal hamdu, langsung tiang pelungguh sami meluncur tiba sujud. Oh, amun nejaq maraq sai beru ndeq tekanggo tulak. Amun tulak menjadi apa? Batal kita punya solat niki. Niki. Nah, niki untuk hal-hal yang sunat ab'adnya niki. Nah, sedangkan yang ketiga, wal hay'atu. Yang hay'at niki. Amun hay'at ngumbe niki, la ya'udu ilaiha ba'da tarkiha. Ya, kalau sunat hay'at yang ditinggalkan, la ya'udu ilaiha, ndeq tekanggo tulakin. Ya, ndeq tekanggo kejer niki, ba'da tarkiha. Dan juga wala yasjudu lisahwi, dan tidak dia melakukan sujud sahwi anha, ai dari sunat hay'at yang dia tinggalkan. Jadi bila tiang pelungguh sami niki, ya, meninggalkan perkara-perkara yang sifatnya sunat, ya, hay'at, be sunat hay'at, ya, membaca ta'awuz misalnya, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Termasuk napi juga doa iftitah niki, ya. Kabiran walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila, atau Allahumma ba'id baini wa baina khatayaya kama ba'adta bainal masyriqi wal maghrib. Ya, Allahumma naqqini min khatayaya kama yunaqqa tsawbul abyadu minad danas. Allahumma ighsilni min khatayaya bil ma'i was salji wal barad. Misalnya biasa tiang pelungguh sami baca. Laguq apa kelupaan? Wah tame tiang pelungguh sami baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tono to tinget ndeq teman baca a'udzubillah. Tono to tengah ite ndeq teman baca doa iftitah. Wah, dia ndeq tulak niki. Ndeq tekanggo tulakin niki. Karena amun tiang pelungguh sami tulakin, wah, ie bueq makomne niki. Ya. Ya. Ie ndeq nie tao baca doa iftitah. Karena doa iftitah niki syaratnya kapan? Sebelum tiang pelungguh sami masuk leq dalam membaca, ya, ta'awuz bahkan ngono niki. Ini kan aturan apa? Takbiratul ihram. Selesai takbiratul ihram napi? Baca doa iftitah. Baru di sana ta'awuz, auzubillah. Jadi bila tiang sami takbiratul ihram, Allahu Akbar, langsung a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Mele tetulak leq baca doa iftitah niki tidak disunatkan. Karena wah bueq, ie ndeq nie makomne ngono niki. Ni, ya. Ya, doa iftitah itu maraq sai beru berada dia setelah takbiratul ihram. Amun ngono mbe lanjut wah. Tinggalan wah berarti ta'awuz tiang pelungguh apa aran? Doa iftitah te, ya. Nah, bareh ngumbe selesai te, selesai solat apa, sujud atau selesai te tasyahud akhir niki wala yasjudu lisahwi. Dia tulak sujud sahwi. Atau termasuk yang menjadi sunat, ya, hay'at niki membaca ayat niki. Membaca ayat. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Langsung teruku leq rakaat pertama atau leq rakaat kedua, ya. Ya. Ndeq tengah, ya, maraq sai beru. Apakah ite sengaja atau ndeq sengaja niki? Lalu biasa faktor ndeq tesengaja ngono, karena lupa. Wah tesujud ruku, ie tetinget. Ke, ndeq keman baca ayat, ndeq keman baca, ya, mana qul ya ayyuhal kafirun atau surat Al-Ikhlas tu napi niki. Amun ngono mbe, wah lanjut. Ndeq kanggo tulak, kance niki ndeq nulak tegenti isiq sujud sahwi. Nah, ini yang kak, ini kadang-kadang orang, ya, tidak memahami niki nama tiang, ya. Araq kadang-kadang sangat kuat. Begitu waktune si membaca ayat, pelih misal, ndeqne dait-dait ngono niki, niki, ya. Sine paksaan ngono niki, ya. Niki kenapa? Karena mungkin dia yakini maraq saq baruq no adalah ia wajib ngono niki. Ya. Ini araq sampai pire kali, ya, baca, ya, anu, waktu baca surat At-Tin terutama, kan. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق, padahal no surat Al-Asr niki. Suruh silih mudiq, subhanallah, niki, niki, niki. Malik ulang lekan pertama, Bismillahirrahmanirrahim. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. Sampai tu malik, إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق. Malik dia mudiq, subhanallah, niki ni. Malik ulang lekan pertama. Si lainan makmum, wah, maraq baruq niki. Araq si muni, "Ah, aku mene ku ganti ya niki." Sampai mohon maaf, makmum sini ini neng geremon kadang-kadang lelah berangen ngono niki. Ya. Bermula seharusnya napi amun ndeqne mele genti ngono niki. Langsung biwah misalnya ya sampai إلا الذين آمنوا ning nah ni. Ya, إلا الذين آمنوا وعملوا، إلا الذين آمنوا. Maraq si, wah, langsung biwah ruku ngono niki. Ya. Ya. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. Ya. Tun wah entah langsung wah ruku. Amun ndeqne mele genti niki, niki, ya. Dan jadi masalah niki daripada maraq baruq niki tepaksaan ya ngono niki. Niki. Ya. Lu kembali niki kadang-kadang niki salah pemahaman. Apa salah pahamne? Dikirain membaca ayat no adalah hukumne wajib niki. Padahal niki ndeqne wajib. Ya, bila tiang pun sami wah selesai baca Fatihah terus ketepatan ite ruku, wah lanjut dan malik niki ndeq tulak ganti isiq sujud sahwi. Termasuk napi nu takbiratul intiqal tiang pelungguh, ya, waktu tiang pelungguh sami bangun apa turun lekan i'tidal tiba sujud. Mulakan apa bacaan te? Allahu Akbar. Lalu teduq ite karena menghayal, karena susah niki nah, ya. Wah sujud ke ndeq ku ngono Allahu Akbar niki ni, ya. Ndeq naraq masalah. Niki juga hukumne sunat hayat niki. Membaca tasbihne leq ruku, membaca tasbih leq sujud niki. Ya, kalimat subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi atau subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahummaghfirli. Niki juga sunat hayat niki. Bila tiang pun sami ndak baca, wah tures niki. Maka ndeq ku baca tasbih baruq aku teduq doang niki ni. Nah, lanjut niki juga ndeq nulak teganti isiq sujud sahwi. Kenapa? Karena ia termasuk sunat hayat niki. Termasuk apa? Membaca doa Rabbighfirline, ya. Rabbighfirli warhamni antara duduk antara dua sujud niki. Ini, ya. Niki termasuk adalah sunat hayat. Bila ditinggalkan, noh, apa niki? Pertama adalah la ya'udu ilaihi ba'da talabbusi bighairihi, ya. Ndeqne kanggo, ya, tulak niki. Dan malik wala yasjudu lisahwi, ndeq tulak genti ye isiq sujud sahwi. Nah, inilah ya tiga hal perkara yang maraq si beru yang bisa jadi terjadi di saat tiang pelungguh sami melaksanakan ibadah solat. Baik niki waktu ente saq jadi makmum ataupun si jadi, ya, imam niki, atau saat te solat mesaq-mesaq. Nah, laguq araq niki, mohon maaf niki nane tiang, tempat tiang pelungguh sami niki, ya, tidak langsung mengambil atau kembali mengejar yang rukun nike. Kapan niki, Inaq? Waktu tiang pelungguh niki solat berjamaah ite jadi makmum. Misal, ya, ya, wah ruku tono toq tinget diri te ndeq teman baca Fatihah. Imam ruku milu teruku. Nah, ni apakah ite tono kanggo tulak ndeq untuk membaca Fatihah ne baris teruku mudian, ya, paliq imam? Niki ndeqne kanggo. Piran toq tegawe ilmu maraq nike, niki laun romboq rakaat jadine. Misal leq waktu solat zuhur, solat asar niki, ite membace doa iftitah. Ya, wah terukuq tono toq tengah, bahwa ite ni ndeq teman bace Fatihah niki. Amun ngumbe, dendeq tulak, tetep lanjutan solat, solat yang khusus ikut imam te niki. Ya. Nah, laun begitu imam salam, barulah tiang pelungguh sami, ya, bait satu rakaat penuh niki. Ya, dendeq bace Fatihah doang terus langsung tokol, ndeq niki ini. Ya. Karena singone Fatihah tiang pelungguh sami leq rakaat sine ndeq naraq Fatihah no, ye titung lagoq niki. Ini. Ya, maka selesaikan secara, ya, komplit niki. Ini satu paket, namanya paket rakaat niki. Ya, baca Fatihah, siraq Fatihah, terus ruku, itidal, sujud, duduk antara dua sujud, sujud, malik tahiyat niki. Nah, terus si kedua, apakah wajib ndeq tiang sami sujud sahwi leq tunu? Nah, mulai deriki jaq ndeq tulak sujud sahwi. Kembeqne pade tulak sujud sahwi kira-kira? Karena ite lupaq leq salat saat solat berjamaah. Karena imam te ndeqne sujud sahwi niki. Maka leq tini temaap, ndeq tulak niki sujud sahwi. Ya. Ya. Jadi tinggal hanya romboq rakaat. Atau di saat tiang pelungguh sami niki, ya, agak ragu niki. Waktu imam sedang dalam keadaan ruku. Nah, ini tuh tiang pelungguh sami harus perhatikan karena ia tahu sering kali terjadi kesalahan niki. Ya. Waktu imam ruku, terus ite baru datang masbuk niki. Begitu takbir Allahu Akbar, langsung imam naik. Ya, wah terdengar suara Allahu Akbar. Nah, imam tadi kan ada dua kemungkinan. Ini kadang-kadang wah tayak bejulu, wah beq tayak ampoq nengono Allahu Akbar, atau Allahu Akbar baru ne naik niki. Lalu sangat pendek gati jarakne maraq bu niki, ya. Beruntung Allahu Akbar terus wah suara terdengar Allahu Akbar. Tahu-tahu niki baris imam salam, milu tesalam. Tono tuq tinget ke ngone waktu imam tengono Allahu Akbar, sami Allah, ite berute ruku niki. Tono tuq tengah. Wah, beq salam ite milu salam. Meneng numbe. Wah, taek niki juga niki. Romboq satu rakaat, satu rakaat niki. Ya. Kenapa? Karena ruku tiang pelungguh sami yang tidak dapat, ya, tumakninah bersama rukunya imam di saat kita masbuk niki, niki tidak dihitung satu rakaat niki. Ya, berarti itu hanya sujud, sujud itba aranne. Ya, ya, ngono juga iktidal tenu, iktidal itba saat niki. Maka wajib tiang pelungguh sami menambah rakaat. Ini karena sering kali dengan nike begitu dia mau ruku, wah langsung niki dihitung satu rakaat. Padahal yang dimaksud dengan man adraka ruku faqad adraka rakaah niki ruku si ngumbe, ruku yang tumakninah rukunya dengan imam. Jadi maknane amun beselewanan, ya, imam sami Allah, ya ruku sementara ya masbuk ndeqman membaca Fatihah, maka itu terhitung rakaat kosong niki. Ya. Itu sering kadang-kadang juga jadi ndeq nape ya si tuji jadi niki. Itu kadang-kadang si tuji si ledeket niki. Ya. Ya. Pas begitu sami Allah malah imam ibaratnya langsung anu, ya tuh ruku. Tingetan, bro, pelungguh anu romboq serakaat ini. Nah, ini kadang-kadang ne bepiwalah niki ni. Kan aku mau ruku buru niki ni. Nggih, baris tengah raos niki. Ah, lu kan itu ampe mau mutung ben ngeromboq rakaat niki. Ini kadang-kadang pengko pernah tiang juga ketemu sama niki. Ya. Wah, ya, baris dua salam, ruknu tetenya leq mudi ngono niki. Nah, ini menurut sebagian besar para pendapat ulama, ya, memang amun temu ruku no mau ite serakaat, laguq dengan syarat, ya, ruku tenu harus tumakninah kance imam, ya. Maka pelungguh niki ngone, pelungguh. pelungguh beselewanan masalahne niki. Nah, terus napa tono kadang-kadang tono milih ngumbe ke ku genti atau ngumbe niki ning, ya. Ya. Silaq ya, digenti lebih bagus ente keno niki. Laguq araq kadang-kadang nike saq maraq bau niki si begitu ne teingetan langsung niki ures. Ya. Araq si kedue teingetan laguq ape niki? Ye ulangne solatne ngono niki. Ya. Araq macem niki. Jadi, ya. Nah, ini oleh karena niki, niki hal-hal yang sangat bisa sekali terjadi leq tiang pelungguh sami niki, maka niki juga termasuk ilmu yang wajib untuk terus kita sama saling ingat mengingatkan niki. Nah, nikilah perkara-perkara maraq siq paran matruk minas solat yang tidak menutup kemungkinan bisa jadi ini terlupakan. Nah, karena waktu barangkali ada hal ingin untuk kita sama perjelas melalui sama-sama sharing, mungkin dari pengalaman tiang pelungguh sami atau hal-hal yang masih kita ragukan ngiring. Ya, sebelumnya tiang ucapkan banyak terima kasih atas perhatian pelungguh dan mohon maaf bila ada hal yang kurang berkenan, tidak ada maksud mengguri pelungguh, tapi kita sama-sama tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bisawab.